Абар мызк ҵуеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра ихацнаркижьҭеи «Ахьӡ аргьежьра» захьӡу апроект. Ари апроект хықәкыс иамоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан Аԥснытәи аибашьцәа иҭахаз, хабарда ибжьаӡыз рыуацәеи рҭынхацәеи Аԥсны рыԥшаара. Ари апроект аҿы ацхыраара ду ҟарҵоит Аҟәатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭа акурсантцәа. Апроект аԥҵара раԥхьаӡа акәны иаԥшьигеит ажурналист Григори Скворцов. Уи ҳдырраҭара аинтервиу анаиҭоз, дазааҭгылеит ари апроект аԥҵара ихаҿы ишааиз атәы. Я случайно просматривал историю лагеря в Полоцке, лагерь для военнопленных Дулаг 125. Мы в своё время вели там захоронение погибших солдат, которых мы нашли. И представляете, я случайно увидел фамилию Алексей Буюклян из Нового Афона. Ну, то есть мне просто трудно было себе представить, что я смогу там найти жителя Абхазии. Я решил поинтересоваться, а что же происходит? Сколько всего жителей Абхазии находится в списках узников концлагерей? Вот сегодня, через год, ровно через год, мы занимаемся этим делом. Ас еиԥш апроект аус адулараан иуадаҩын зегь раԥхьа иргыланы иҭахаз ауаа рсиа ашьақәыргылара, насгьы урҭ рызқәа аҭыԥ ахьыҟоу аԥшаара. Уи адагьы апроект «Ахьӡ архынҳәра» аус адызулоз рзыҳәан иџьабаа духеит шықәсык иалагӡан зыԥсыбаҩ ԥшааз аибашьцәа рыуацәеи рҭынхацәеи реилкаара. Избан акәзар, аамҭа маҷымкәан ииасхьеит, аибашьцәа рхыԥхьаӡараҿ иҟан макьана ҭаацәара аԥызымҵацызгьы. Ари аус аҿы ацхыраара ду ҟарҵеит араионқәа рхадацәеи ауаажәлар рхаҭарнакцәеи. Аҵыхәтәантәи амза иалагӡаны имҩаԥго аусура атәы дазааҭгылеит ареспубликатә адрестә биуро аиҳабы Марина Барцыцԥҳа. Хабарда ибжьаӡыз ҳауаажәлар, убарҭ рсиа ҳзаарышьҭит. Убри инамаркны аус адаҳулон ҳара акәмызк аҟара, иҳаԥшааит 40-ҩык рҿынтәи ицаз аибашьрахь рҭынхацәа, насгьы убарҭ иԥшааны ҳрацәажәоит, ираҳҳәоит ихҭахаз, ихыҟоу абыржәааны, хьӡи рҭыԥ. Аҟәатәи арратә ҵараиурҭа акурсант иажәақәа рыла, иара даараӡа дазыгәдууп ас еиԥш иҟоу хра злоу аус инапы ахьалаку. Ҳара ҳаҿуп абри шьҭа ԥшьымш инареиҳаны. Иара ахҭыс даара аинтерес амоуп са сзы, избанзар ауаҩы Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз, ауааԥсацәа ицаз рыԥшаара, уи ҳара руацәа анаҳаԥшаалак, уи дара рзын иагьгәырӷьап, иагьамхаҵәуеит, избанзар ргәы ҽакала иаднакылоит, да, вопросқәа ҳарҭоит, иабашәыԥшааи, ишԥашәыԥшааи ҳәа. Бениа Едгар иабду иашьцәа ҩыџьа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахеит. Урҭ иреиҵбыз Нестор Бениа анышә дамадоуп Краснодартәи атәылаҿацәаҟны. Михаил Бениа иакәзар, иахьа уажәраанӡа дыбжьаӡны дыҟоуп ҳәа дыԥхьаӡан. Уи иԥшаара Бениаа рҭаацәара азыҳәан даара акраҵанакуеит. Михаил иахьа уажәраанӡа дыбжьаӡны дыҟоуп, хабарда ҳакәын ишаадыруаз. Архив документқәа ианқәоу рызегь рыла ус акәын ишаадыруаз. Абра ауаа ахьӡ иара иазку иҿыцны ирԥшааз информациала иҳарҳәеит, Германиа аплен дшыҟаз, 1945 шықәса рзы дышҭахаз. Нас ус рҳәеит, анышә дахьамоу аҭыԥгьы шҳарҳәо. Уи иҭабуп даараӡа ҳара сҳәар сҭахуп зегьы абриаҟара аус ахьыҟарҵаз. Апроект «Ахьӡ архынҳәра» аусура иацнаҵоит хабарда ибжьаӡыз рыуацәеи рҭынхацәеи рыԥшааразы. Нала Қаҩԥҳа, Тимур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.